Tam sim no, tam sim no 4 moos txiv Lauj Pham tua lawm ib tug npua. Wb kuj tsis tau pom tias xyov loj los me tiam sis mas yog tuaj deb kawg nkaus tuaj caum wb pawg tim roob Moj Sab Qhua tim no, tim roob Ncaug no. Thaum 3 moos, yog tuaj txog ntua ces 4 moos, 4 moos tawm me ntsis no, tab tom 4 moos, 4 moos npaim 10 tawm no. Xyov tus loj thiab tus me tsis paub tab sis ib pliag peb mam mus saib seb luaj li cas. Yog tua lawm, pliag mam thaij nej saib na, hais loj los me na, muaj tsawg tau na. Tuaj tos nkawd ob yawg mus nrog, tuaj tos wb mus ev ntag. Ib tag hmo, tab tom tam sim no yog nyob nram zos tej zaum ntshe twb tsis tau muaj neeg sawv na. Peb tuaj txog ntua na, npua ntog qhov no hauv, ntog kiag qhov no hauv ces tam sim no zoov tab tom, zoov thiaj los, tus niag maum los, koj tus plaub tau, npua, npua kuj tsis loj pes tsawg thiab tiam sis plaub tau lawm thiab na. Tau thawj hmo ces laib niag no lawm, peb yuav tsis tshaib ua thoob daib lawm. Thiaj kuv los seb. Poob kwj hoob tob kawg lawm. Ua tab tom thiaj npua hauv nce los ne. Ib yawg ncej nyob saum no rub. Tob kawg, poob kwj hoob tob kawg lawm no. Ob yawg rub tawm plaws los li. Teb phab tav tshwm plaws ntawm hauv nrob ntag na. Nrov li ploog xwb. Laib kiag ntawd na. Tso no tiag lawm. Khoob khoob li cas. No xwb na. Peb tseem yuav ev mus lawm nraum chaw pw peb mam li mus tseev nraud na. Txog ntua ntawm no txiv Lauj Pham es koj tias li ntawm 30 40 dab, 50. Txog lub dab ntawd ces yawg kuj mus tsis tau lawm, yawg kuj los so txwm kiag qhov 30 dab ntag. Ces yawg tso plhuav ntawm no rau zoov ev thiab, zoov loj zog thiab, nyaj 100 200 dab tau. Tam sim no na, zoov tab tom ris kiag tiag. Loj thiab me los kawg tias txiv neej yawg tes taw plim tag li ntag na. Ob yawg xa ob yawg tes taw nrhav tag li na cov phooj ywg. Peb cov txiv neej txoj kev laij ces zoo li no na. Tsam no xaim tuaj tos tau wb kiag, cob tswg rau xaim kiag. Xaim xa xa, tes taw nrhav tag li no li na. Xa khaub mas poob cuag phim nyuj vais ua dab. Tsis ntev no xwb ces es koj ev tau, hlua yeej tseem muaj ho. Wb mas ev tau tiam sis tsam no wb sab heev koj ev puas tau. Tsis yog li cas, ntxhab pw sab nraud twb ev tau tiam sis mas heev koj ev puas tau xwb. Npaj no xaim ev kiag ntawd na. Nqa pob tw, nqa pob tw kom txoj ncau txoj plam zoo. Koj txob thuam koj ob leeg tshwm ntawm kev vau ntawd thiab. Hnyav kawg na, npaj no. Muab no xaim ev ces ntshe kuv xav tias lav xwb ntawd hauv. Cas ho tu lawm. Qhov tsij ncau tsij pas kiag rau xwb yog zoo koj. Koj tseem hlais hlua riam thiab. Tso ntawm koj kuv mam nqa. Ntsuas mus ntsuas los zoov tsib taus kuv tseem tsib taus peb nti thiab. Ua cas niag ntxim twb tsis haib npaum sav. Ua cas muaj tsib taus tawm thiab. Ev hlua tu ces rov qab muab kwv li no. Los txog ntua chaw na, peb kwv los txog ntua chaw lawm. Los puag thaum 4 moos los txog tav no kaj ntug plaws no 7 moos kiag. Txog ntua chaw tiag. Txog ntua ntawm chaw tiag. Tam sim no ob yawg npaj tsau tab tom yuav hlawv. Tus npaj tsau no ces tab tom yog zoov ntug ntag na. Ob yawg, tus hauv nab tua ces yog tus hnav tsho txaij. Xyoo no, xuj no muaj hloov rau yawg tua lawm, tiam sis mas txhia zaus peb tuaj ces rau kuv tua ntau xwb, tiam sis xuj no muaj hloov rau yawg tua lawm. Lawv yeej paub, lawv hloov rau ib tug tua ib xuj na. Paub tias leej twg tua tsis tshua xiam ces khwv nkaus lawv kuj pub rau tus ntawd tua ntau thiab xwb. Ob yawg zes tsau, tsau ciaj muaj ceem kawg na, caij ntuj qhua no mas ciaj muaj ceem heev. Tab tom yuav hlawv, xaim muaj ntub dej heev kawg na. Xaim muaj ntub dej mas peb tab tom yuav mus kuam. Npaj no mas xyov yuav los li cas li. Kuv xav zoj tias yog los sab pem ces xis zog, yog los nram kuv qub qab ces ntshe xyov kuv yuav ua li cas li lauj. Cas mloog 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 cas nqis hav los nram kuv qub qab tiag lauj. Nqis kiag rau hav, zoo hlawv kiag ntawd na. Tshwm los kiag tshwm plaws ntawm hlawv kiag li no lawm tiag. Kuv qab u ces tsis ze, kuv tsis zoo tsom teeb li. Los kiag hauv, kuv qab u ces pom tus dub nciab hauv ces yog li cas los ntshe kawg tso li lauj. Tuaj tsis coob li txhia zaus li peb keeb lawm, cov tsis laib tuaj los nej pom. Nej tsis laib tuaj los nej txhob tu siab na, rau qhov xuj no nej muaj hauj lwm loj lawm. Peb tuaj peb tuaj laib tug. Saib kuv ces kuv cia rau ntua yawg tav mo ntawm koj ces lov nthav. Pam laij los, pam laij los tshaib plab rau hauv lawm. Ib yawg tseem los ua npaum no na, tseem ua npaum no noj tso. Ho ib co yawg tseem npua tim no na. Pab yawg tim no tseem tab tom hlawv npua teb. Qub qhej no mas yog tseem phim tsawg tus npua teb rau thaj no li na, suav tsis txheeb li na. Tseem tau ob xyoos nkaus no, tuaj zaum twg los tseem, zaum twg los tseem xwb. Thaj no ces yog lawv yeej siav lub npe hais tias puag pem dej tseem npua no nkaus xwb na. Tseem npua teb xwb, tsis yog tseem npua nyiag. Qhov uas ib kab dub dub uas ntev ntev ntawm yawg rab riam ntawm no yog lub qhov mas txwv ntag na, ncaj kawg nkaus lub qhov mas txwv ntag na. Teb ntawd tshwm plaws pem hauv nrob. Tua puag thaum npaim 3 moos, mus sib thiaj sib thiaj tus npua los txog chaw no yog 7 moos kiag na. Sab kawg nkaus thiab. Hais tias tsis xav tuaj no los kuj yog xav tuaj kawg nkaus thiab, tuaj txog yog hais tias tau nra li no los kuj peem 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 zog ntau tag thiab sab kawg nkaus thiab ne. Kwv tij sawv daws cov saib. Li no xwb, ib pliag peb mam li saib dua.